Dwi'n meddwl bod yn beth reit bwysig mewn pentra bach mor wledig â hwn. Mae o'n dod â llawer iawn o fusnes i ni. Bod yna gymaint o siarad Cymraeg yma. Mae yna bobl ochr Gaernarfon a Bangor a felly'n tyrru yma. Yndi, mae o'n werth llawer iawn. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n edrych ar ôl y iaith Gymraeg. Na, da ni'n mynd, fel glywed i rwan ar yn siarad ni, dydy'n siarad ni ddim yn hollol Gymraeg yma, ond da ni'n defnyddio Cymraeg bod diwrnod yma. Mae gennym ni griw reit dda o staff yma rwan, ac mae pob yn siarad Cymraeg yma, a mae'n beth reit braf. Da ni'n ennill busnes newydd am bod ni'n siarad Cymraeg yma, mae pobl yn dod yma i'w wrando na ni'n siarad Cymraeg. Mae'n bwysig iawn bod ni'n edrych ar ei ôl o. Rwan, da ni wedi rhaid un dalen gyfa yn y menyw o fama i explainio iddyn nhw sut mae'r Gymraeg, ffordd da ni'n ei ddeud o. Wedyn, mae'n neis, illa gen i deulu, lla rhyw 10 yn eistedd mae i gael panad ac acan. A lle bod nhw'n gael gweithio yn hir a ddim byd i wneud. Mae'n neis clywed nhw'n trio siarad ar ôl gwrando beth da ni ddweud. Cyngor gorau swn i'n medru dweud bod pawb yn edrych ar ôl y iaith Gymraeg. Ddim eisiau bod yr rhy Gymreigaidd, wrth gwrs, ond mae'n bwysig bod chi'n edrych ar ei ôl o, a dwi'n meddwl bod pobl yn edrych ar ôl y busnes i chi wedyn yn dod yma i gael sgwrs. Yr haf fel hyn, swn i'n dweud bod ni'n cael hanner y busnes o bobl yn Gymraeg yma, a'r hanner arall yn ymwneud o Lloegr ac ymlaen. Oherwydd bod fi'n Gymraes a dwi'n byw yng Nghymru, oedd o'n rhywbeth naturiol i wneud. Nes i'n mynd ati i fod yn benodol Gymraeg, ti'n gwybod? Oedd o jyst mor naturiol i fi i fod isio hybu crefftwyr a cynllunwyr ifanc. Pan mae rhywun yn dod i mewn i'r siop i ddechrau, fyddai'n dweud bore da neu pnawn da, ti'n gwybod, pwy bynnag ydyn nhw, ynde? A mae yna sawl dysgwr yn dod yma oherwydd bod nhw wedi cael ei gyrru yma gan yr athro neu pwy bynnag lawr yn y coleg. A wneud, o doswch chi Medi, ynde, achos gewch chi sgwrs y fanno, gewch chi. A mae yna sawl person wedi gadael yn dweud, o dwi'n mor falch bod fi wedi dod i fewn achos sgynna i'm lot o hyder. A wedyn maen nhw licio dod yma achos gawn nhw just siarad a peidio poeni am gorfod wneud camgymeriadau. Achos dwi'n dweud, diolch gwahaniaeth y ffaith bod chi yn trio ydy'r peth bwysig, ddim pa mor gywir ydych chi, ti'n gwybod? Felly fyddai'n trio defnyddio'r iaith hynna fedrau, a hefyd fel dwi'n dweud, hybu crefftwyr ac cynllunwyr ifanc sydd yn defnyddio'r iaith gyda'r gardia neu ar arwyddion bach ac ar yr enaml. Cwmnïau Cymraeg di hein i gyd, yr dillad babi. So, swn i'n dweud bod 99% o bob dim yn y siop, o unrhyw, os oes gynno fo iaith arno fo, iaith Gymraeg fydd honno. Ti'n bobl dod o posteri yma, dwi'n cyfieithu nhw i gyd. Dyn nhw'n cael mynd i fewn i'r ffenast os dyn nhw'n uniaith Saesneg. A dwi'n chwaith ddim o roed nhw'n y ffenast os dyn nhw'n uniaith Gymraeg, achos mae'n gweithio ddwy ffordd. Os dwi eisiau pobl fynd i weld pethau'n lleol, dwi eisiau pobl ddarllen y poster yn ei iaith ei hunan. Felly dwi'n trio cadw y ddesgyl yn wastad. Y peth gyntaf da ni'n neud, dwi'n meddwl, yn y siop ydy da ni'n cyfarch pawb yn Gymraeg. A dwi'n meddwl bod yr ymwelwyr sydd yn dod o bob man yn y byd i gyd wrth i bodda clywed dipyn bach o Gymraeg. A gweithio sgennyn nhw mond ella 20 munud yn dre, so maen nhw'n licio clywed dipyn bach o Gymraeg. Americanwyr, Canadians, bob man dydyn nhw'n dod yma i'r dre. So mae hynna'r peth cyntaf, mae'r arwyddion i gyd yn Gymraeg yn ddwyieithog, ond yn Gymraeg gyntaf. Da ni'n defnyddio'r weblyfr a Twitter a Instagram. Mae hynna gyd yn ddwyieithog gennyn ni. Mae'r staff ni, da ni'n trio cyflogi pobl sydd yn siarad Cymraeg neu yn dysgu Cymraeg. Da ni'n eitha licio helpu rei sy'n trio dysgu, bod yn rhan o'r gymuned lleol lle mae o'n Gymraeg yn gyntaf. Ac dwi'n meddwl bod hynny yn neis i bobl lleol hefyd, ddim jyst yr ymwelwyr, bod nhw'n dod i fewn yn cael croeso cynnes lleol ac bod ni ddim yn jyst siarad Gymraeg mwyn dangos bod ni'n Gymraeg i bobl o dramor. Mae o'n naturiol, dydy? Yndi. Mae o'n naturiol i ni. Yndi. Da ni'n meddwl amdano fo, dydy gwir. Ie, sydd yn braf. Wel, ewch ati i wneud o, ond os ydyn teimlo fel rhywbeth mawr, cymryd i cam ar y tro, fydwch chi mo'n wneud beth ydych chi yn gallu gwneud am rhedeg busnes eich hun yn lot o waith. Cychwyn falle fe jyst croesawu pobl am cwbl
gwnewch hynny'n dipyn bach, dewch chi arfer efo fo, wedyn mae dati i gwneud yr arwyddion cyn cymryd y camau mawr fel wefan allan. Mi ddaw o peth i gyd at ei gilydd, does ddim rhaid meddwl amdano fo fel un peth mawr i droi'ch busnes dros nos yn ddwyieithog, camau y tro ac dyna sa cyngor sy'n rhaid.